i tewɛer yir tayemmat, imi ara d-iḥṣel yiwen deg yir taytmatin neɣ aytmaten i ttasmen, ideɣlen, iḥeqqren. Tamɛayt neɣ tamacahut ara wen-d-awiɣ tikkelt-agi, d tin yeḍran s tidet, d acu kan ur d-nettader ara imukan d yismawen, imi iswi-nneɣ nebɣa ad d-nawi kan deg-s tin cchamt d lmeɛna d lefhama d leqraya n ddunit. Azul fell-awen ayetma yessetma, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tmacahut n wass-agi, ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement ijdiden. Ttɛawaden deg zzman-agi deg wacu i nettidir akka tura, deg yiwet n tmurt icban tamurt-nneɣ, deg lixṣaṣ n ttawilat-agi n lxedma akked tudert n ddunit, tella yiwet n twacult d tameqqrant, tlata waytmaten zewjen s lxalat-nsen akked warraw-nsen, ttidiren merra deg yiwen uxxam, tetten deg yiwet n tescuyt. Dɣa imi ur sɛin ara amkan n lxedma ifazen, d ixeddamen kan akka n wass n tmurt, ama deg lebni, ama deg tfellaḥt, ttemɛawanen wagar-asen ɣef tleqqint n weɣrum. Lemmi d yiwen wass, qqimen tlata waytmaten-agi deg uxxam, nnejmaɛen, ttmeslayen amek ara kemmlen tikli. Ufan tečča-hen tarract, tamɛict ɣlayet, tacerrit n tmurt ur tɛan ara, axeddim-nsen ur d-ittban ara. Nnan-as ma nkemmel akka-ya atan ur tt-nettsellik ara. Nnan-as tifrat ur telli, siwa ma lla yiwen zzig-neɣ iffeɣ ad ixdem deg lɣerba. D aya kan i d ttawil. Iɛjeb-asen ṛṛay-ayini, ufan d tidet, win ara ixedmen aseggas kan deg lɣerba, axir ma yexdem 20 iseggasen deg tmurt neɣ ugar. Ihi alemmas-nni d umeẓyan-nni nnan-as i gma-tsen ameqqran, ilaq d kečč ara yeffɣen, nekkni ad neqqim dayi, ad neqqel i lmendad n uxxam. Inṭeq umeqqran-nni yerra-yasen-d, inna-yasen ala ay aytma. D nekk i d ameqqran fell-awen, i ijerrben, i yessnen amek ara dduɣ i uxxam. Yerna ma yella-d wi yellan ama deg uxxam neɣ deg twacult tameqqrant d lxir neɣ d ccer, d nekk i icebḥen ad qableɣ. Nnan-as i ulemmas-nni, winna daɣen yegguma, yugi. Iqqim-d umeẓyan-nni imir, d netta akk ay d lɛali zzig-sen, d aḥnin, deg wul-is lxir, yettqadar, yettsetḥi, iɛell-asen leqder i waytma-s iqbel. Inna-yasen ulac aɣilif, ad ruḥeɣ nekki. D acu kan ad ken-weṣṣiɣ ɣef tmeṭṭut-iw akked warraw-iw s lxir. Nnan-as ruḥ a gma-tneɣ, ttkel, ili-k di laman u ṭṭman. At wexxam-ik ad nḥudd fell-asen am tiṭ-nneɣ, tameṭṭut-ik d weltma-tneɣ, arraw-ik d arraw-nneɣ. Msefhamen mi ara yaweḍ ɣer tmurt i yextar, ticki d ayen yufa lxedma, ad sen-d-ittceyyiɛ idrimen akk i d-ittxelliṣ, siwa ma yella yeǧǧa kra kan akka i tudert-is dinna. Ayen ara d-iceyyeɛ akken imir ad ibṭu d sin imuren. Yiwen umur ad t-bṭun f tlata did-sen, d ayen ara ččen, d ayen ara ṣerfen nutni d dderya-nsen, ma d amur nniḍen ad t-rren f rrif, f ddemma usenfar neɣ lpruj ara xedmen ɣer zdat lwaḥi. Lemmi d ayen msefhamen akkit ncerrahen, azekka-ya ṣṣbeḥ tafejrit, ikker-d gma-tsen-nni ameẓyan, iddem tabalizt-is, iṭṭef abrid-is ɣer lɣerba, mbeɛd mi isellem f at wexxam-is akked warraw-is, ibeqqa sslam daɣen d waytma-s i sin, ḍefren-t-id ddan did-s lemmi yerkeb deg uṭaksi. Ihi, lemmi yewweḍ ɣer lɣerba, ɣer tmurt n lxir d lxedma, ittwekkel ɣef Ṛebbi, yessutur f uxeddim. Akken i yeẓra iman-is, ur yesɛi ara diplôme la lmiti, iɛedda yeffeɣ berra i temdint, imi qqaren la campagne, yebɣa ad iqdec deg tfellaḥt, d tin i yessen. Xersum ur tezzi ara ssmana, yufa lxedma ɣer yiwen upatrun, ad s-iṭwi neɣ ad s-ikes lmal, yesɛa axerfi neɣ aɣelmi akked ubeqri. Dɣa deg tazwara lxedma-yi tettbin-as-d tewɛer, idemmir iman-is s lkuraj kan. Leqdic-is deg ucerruq n yiṭij alma yeɣli, lameɛna iṣber-as, kra d nnif, kra d lḥif, lemmi yuɣ tanumi. Ixdem lemmi d-iddem tacehrit-is tamezwarut, ifka-as-d 1500 neɣ 1500 euro. Win ameskin iɛawed anda ara issers lferḥ-is. Yuzzel issawel-asen i waytma-s deg tilifu, isɛelm-ihen belli yufa lxedma, iddem-d lexlaṣ-is amenzu, irni-as ameṣruf nniḍen n tudert-is sɣur upatrun-nni. Widak daɣen ferḥen, tteddun ttweṣṣin deg-s, nnan-as ɣer-k ur ɣ-tent-id-tceyyiɛeḍ ara d ikemmaliyen. Yuɣ-asen awal, iceyyeɛ-asen tacehrit i d-yeddem s lekmal-is ɣer tmurt, s taḍsa n ccraḥa, acemma ur yelli deg wul-is. Ikemmel-itt imir akken d ameksa, aggur wis sin daɣen, iddem-d tacehrit-is d takemmalit, iceyyeɛ-asen-tt i waytma-s. Aggur wis tlata daɣen kifkif, iddem-d tacehrit-is ur d-issenqes ara deg-s ula azal ara d-yaɣ aceṭṭiḍ i yiman-is, iceyyeɛ-asen-tt-id d takemmalit i waytma-s. Apatrun-is mi yeẓra akkenni, yeqqim yewhem zzi-s. Iɛedda isteqsa-t. Nni-as amek akka tettceyyiɛeḍ tacehrit-ik d takemmalit i waytma-k, ur tettaǧǧaḍ ara akka kra umeṣruf i yiman-ik? Aqeddac-nni yellan ɣur uqbel-ik mačči akka i ixeddem. Imi ara s-d-fkeɣ tacehrit-is, kra ad t-iceyyeɛ i yimawlan-is ɣer tmurt, ittaǧǧa-d kra i yiman-is, ma icihwa-d akka kra ad t-yečč, neɣ kra uceṭṭiḍ ad t-id-yaɣ ad t-iles. Irra-yas-d. Inna-yas semmeḥ-iyi a mesyu, mačči kifkif nekk d uxeddam-ik amezwaru. La wen-d-msefhameɣ nekk d sin waytma, deg tlata did-neɣ ad nexdem yiwen usenfar neɣ lpruji ɣer zdat lwaḥi, asenfar-agi yeḥwaǧ idrimen, rnu-yas ameṣruf n temɛict deg tlata twaculin-nneɣ. U nekk lḥemdulillah akken lliɣ taswiɛt-agi qenɛeɣ, ladɣa ula d imeččiyen-inu d nnbat-iw ɣer ɣur-k, ur ḥwaǧeɣ ara ad ṣerrfeɣ ayen nniḍen n zzyada. Iɛawed iseqsa-t-id upatrun-nni. Nni-as umbeɛd tumneḍ aytma-k ay ur k-xeddɛen ara? Irra-yas-d. Nni-as a mesyu umneɣ-ten, ttekleɣ fell-asen. D aytma deg baba u yemma i llan, d lmuḥal ay xedɛen. Inna-yas upatṛun-nni: "Xersum nekk atan nniɣ-ak-d, ḍebber aqerruy-ik. Ssarameɣ ad idewwem Ṛebbi tagmat gar-awen." Aruḥ, ɛeddan wussan, apatṛun-nni issawseɛ deg lfirma-ines, irna yuɣ-d aṭas xilla n yixfawen ubeqri d uɣelmi. Lḥaṣun lkuri-ines yuɣal yettkemkum d lmal. Lameɛna yessewhem-it uxeddam-ayen-ines daɣen. D lmuḥal icetki-as-d tzad fell-as lxedma neɣ issuter-as-d zzyada n lexlaṣ. Ikemmel kan akken i ixeddem deg tazwara, ur ittbeṭṭil, ur iɛeddez, ur istehzay deg lxedma-s. D acu kan, tikkelt-ayi mi d-iwweḍ lawan n lexlaṣ-is, ifka-yas-d 1200 kan, isneqs-as 300 uru. Iruja, iruja ad ifqeɛ neɣ ad izɛef fell-as, ad d-icetki, ur d-icetki ara. Iṭṭef-ihen kan issusem, ur d-inni awal. I ifeqɛen d ayetma-s mi hen-isseɛlem deg tilifu. Mi s-nnin isenqes-iyi umɛellem-iw 300 uru, ur t-uminen ara. Nnan-as: "Akken nemsefham, i d aɣ-ttmal akka i k-yehwa, atan ad k-t-nessenqes deg umur n tmeṭṭut-ik d warraw-ik kečči." Irwa-yasen tagallit akken ur iḥwit ad hen-d-issefhem, ad hen-d-iqenneɛ, gguman ad t-amnen. Inna-yasen: "Nekk ay ayetma, ayen i d-ixelleṣ ad wen-tt-id-fkeɣ, ma lukreɣ kra Rebbi iɛlem iwala. Xersum ad d-nejmeɛ idrimen n usenfar ara nexdem ɣer zdat. Ssin akkin amnet-iyi neɣ ur yettamnet ara akken i ken-yehwa." Ɛeddan kra wussan kan akka-yi, issawel-as i tmeṭṭut-is deg tilifu. Isseqsa-tt amek ttilin, amek ttilin warraw-is, ayetma-s ma la jemmɛen idrimen i sen-d-ittceyyiɛ i lpruji-nni, ma la ttaken-as-d i nettat d warraw-is amur-nsen n yidrimen. Tameṭṭut-nni teggull, tenna-yas: "Wellah ay argaz, deg wasmi teffɣeḍ deg uxxam-ik ur ṭṭifeɣ duru-inek deg ufus-iw. Ur d-ttgallaɣ ara ɣef wayen i ɣ-d-qeṭṭun d tamɛict d lmakla, d aya. Ma d nuhni, ṛwan asberṭeɛ deg idrimen-ik. Ttaɣen-tent-id d ddhub ad t-tteḥluqin i lxalat-nsen, d irellacen d turart i warraw-nsen. Ma d nekk d warraw-iw neqqim neṭṭallay, wekkleɣ-asen Rebbi." Isla urgaz-is i lehdur-ayi kan, iḥuss am win i t-id-iwten s ujenwi ɣer tlemmast n wul. Iqerṭ tameslayt deg tilifu, isserxa yeḥzen. D lmuḥal inwa ad s-tas tiyita ɣer deffir akka sɣur wayetma-s. Aziɣ nniqsan-nni d-yusan deg ccarit-is d ssebba kan i s-tt-id-ufan. Uma deg tazwara i s-kksen amur-is i tmeṭṭut-is d warraw-is netta ur iɛlim ara, d ayen i t-ijerḥen. I kra kan akka, ata yettqellib fell-as upatṛun-is, lemmi t-id-yufa ddaw ttejra, iqqim iman-is itettru. Isteqsa-t-id, inna-s: "D acu i k-yuɣen a yemma, d acu i k-d-isettrun akka? Yella kra i k-isfeqɛen deg tama-inu?" Win ameskin isfeḍ imeṭṭi, yerra-yas-d. Inna-yas: "Xaṭi a mesyu, kra ur yelli. Mmektaɣ-d kan tamurt, cedhaɣ at wexxam-iw d warraw-iw, usan-iyi-d imeṭṭawen." Ihi deg teswiɛt-nni, tuɣ issaweḍ aseggas d uzgen deg mi iruḥ ɣer din ɣer lɣerba. Ixeddem kan ilehheḍ s nniya, ayen i d-ixdem ad sen-tt-id-iceyyeɛ i wayetma-s, issaram ad issiweḍ azal n lpruji ad t-id-yaf iheyya. Leɛca-nni ur s-d-yusi ara yiṭas, kecment-as-d akk ɣer uqerruy-is. Agnezgum d iɣeblan iɛudd ad iṭṭerṭeq wul-is, afeqqiɛ d aberkan iban-d ɣef wudem-is. Akken kan i d-ikker ṣṣbeḥ n yiṭes, iruḥ srid iwet-as deg tewwurt i upatṛun-is. Mi yekcem, inna-yas: "A mesyu, tura d lawan ad uɣaleɣ ɣer tmurt-iw. Meqqar ruḥ ṭebber-d aqeddac ara k-ixedmen lkuri-inek ad itthella deg lmal-ik." Irra-yas-d upatṛun-is, inna-yas: "Ulac fell-as. D acu kan, ma ulac aɣilif, tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ d acu i k-id-mmaren akka tɛezmeḍ-d ad tuɣaleḍ ɣer tmurt-ik yar iḍ d wass?" Yerra-yas-d s leḥzen, lehdur ttbaddiden-as deg taɣect qbel ad d-ffɣen, bɣan ad t-id-ɣelben imeṭṭawen. Inna-yas: "D acu tebɣiḍ ad k-d-iniɣ a mesyu? Ad k-d-iniɣ d ayetma i yi-xedɛen, lɛahd f wacu i nemsefham ɣedren. Acḥal ayagi mi lliɣ da ɣur-k nekk d ahember, aziɣ nuni deg idrimen-iw sberṭiɛen. Ččan amur-iw d umur n tmeṭṭut-iw d warraw-iw, zzit-sen lewɛen. Aql-in aseggas d uzgen tura dayi ɣur-k. Ayetma ur yeɛlen ara anezgum belli ttneɛtabeɣ. Ur ḥṣin ara belli ǧǧiɣ arraw-iw deg lɣerba i lliɣ. Ur ẓrin ara belli rɣiɣ qcelfeɣ i yiṭij. Ur ẓrin ara belli ttcuḥḥuɣ ɣef iman-iw, ttluseɣ iceṭṭiḍen iqdimen, iberdeqqen iqerṣen, wala ad d-aɣeɣ lqecc ajdid acebḥan. Ṣebreɣ akk i wakka-yi bac ad neɛla afus deg ufus, ad nemɛawan, ad d-nerr targit-nneɣ d tidet. I wakken ara nessiweḍ ad nessali lpruji-nneɣ, ad nɛic tamɛict yelhan, ad nečč talqimt tazedyant akk lwaḥid ddaw yiwen n ssqef. Nuni aziɣ deffir uɛrur-iw msefhamen ad yeɣzen amdun. Ččan-iyi idrimen-iw, ččan-iyi tidi-inu d lḥeqq n warraw-iw, rran-d timedlin f usirem-iw. Ṣaḥa, ṣaḥa deg-sen, leɛtab-iw akk yewwi-t yeɣẓer." Apatṛun-is mi d-isla akk i lehdur-ayini, iɣaḍ-it, igzem tasa-s. Inna-yas: "Ur ḥṣiɣ ara ad afeɣ axeddam i k-icban deg tidet, deg laman, deg tterbeyya d lmeɛna akked tirrugza. D ayen i ǧǧan i k-ttamneɣ, laxaṭer ul-ik yeṣfa, ur tesɛiḍ ara tiḥilat. Lameɛna semmeḥ-iyi ad k-d-iniɣ f yiwet n taluft ffreɣ-tt fell-ak deg wasmi i teḥkiḍ akken f ayetma-k d lpruji tenwim ad txedmem lwaḥi." Inna-yas urgaz-ayi: "D acu-t a mesyu? Ini-d." Irra-yas-d upatṛun-nni. Inna-yas: "Wellah ar deg wasmi i teḥkiḍ f ayetma-k, walaɣ-k tumneḍ-ten belli ɣer zdat ad txedmem lpruji lwaḥi, inna-yas nekk ikcem-iyi ccek belli ad d-yas wass kan ad k-xedɛen. Deg imir nekk ɛezmeɣ-d ad k-fkeɣ afus n lemɛawna, ad iliɣ ɣer tayet-ik mebla ma tɛelmeḍ." Inna-yas: "Tecfiḍ f ixfawen-nni n lmal i d-rniɣ uɣeɣ-ten d zzyada?" Inna-yas: "Cfiɣ." Inna-yas: "Ihi daɣ atan ad k-d-iniɣ tidet. Ixfawen-nni mačči d agla-w, mačči d lbiɛ i hen-d-uɣeɣ. Ixfawen-nni n lǧar-iw, iɛzem-d ad iffeɣ ad isafer, issuter-iyi-d ad ten-d-iǧǧ i nekki, ad hen-rnuɣ lmal-iw ad ttidiren akk lwaḥi, ad yi-d-ittxelliṣ fell-asen 2000 euros i ccher deg sya ar d-yuɣal. Nni-as kečč imi k-ẓriɣ ur ttcetkaḍ ara, ur tessutreḍ ara zzyada deg tcehrit-ik, griɣ deg lbal-iw imir ad k-ten-jemɛeɣ, alamma d aseggas ara tɛezmeḍ ad tuɣaleḍ ɣer tmurt-ik ɣer uxxam-ik, ad k-ten-d-fkeɣ akk imir f tikkelt. Ma d ayetma-k-nni tumneḍ akken tettceyyiɛeḍ-asen tacehrit-ik d takemmalit, bɣiɣ ad ten-testiɣ ad n-jerrbeɣ, ma d tidet sɛan nniya yeṣfan neɣ ttprufitin kan zzig. Ɛeddaɣ sneqseɣ-ak deg tcehrit-ik 300 euros neɣ 300 euros bac ad ẓreɣ amek ara xedmen, ma la k-amnen, ma la ṭṭfen deg wawal-nsen. Nekk tuɣ ladɣa selleɣ-awen-d akk i tmeslayt-nwen deg tilifu, kra yellan f umeẓẓuɣ-iw. Ɣer taggara iban-d a ziɣ ayen cukkeɣ deg wayetma-k ur ɣliṭeɣ ara. Tban-d tidet a ziɣ d ixeddaɛen, d iɣeddaren, ulac laman deg-sen. Imir imir argaz-nni ilemẓi meskin yeṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Yufa apatṛun-ayi-ines ɣas akken d aberrani, lameɛna d netta i yesɛan ṛṛeḥma d leḥna ɣer ɣur-s kter n wayetma-s. Ikker imir upatṛun-nni, iddem-d ipakiyen n yidrimen d lexlaṣ n lechur-nni akk i s-ijmeɛ akkenni, ifka-yas-ten-d, nni-as ahnaya. Irni iddem-d apaki nniḍen n yidrimen, inna-yas ma d wiyi, d lexlaṣ n xemsa tcehriyin akka ɣer zdat, ad k-ten-ssezwreɣ i wakken ara k-ten-d-fkeɣ d les vacances ad ten-tesɛeddiḍ gar wexxam-ik d warraw-ik deg tmurt-ik, mi ara testeɛfuḍ ad tekkseḍ lxiq, tuɣaleḍ-d imir ad tkemmleḍ lxedma-inek da ɣur-i. Mačči win i mi d-iwwi Rebbi kan ad s-xedmeɣ akka-yi. Mi k-ẓriɣ d argaz lɛali, teṣfa nniya-k, tesɛiḍ lxir deg wul-ik, testahleḍ annect-ayi. Iṭall akka ɛla leḥsab, yufa ayen i s-d-ifka kter wayen i s-wwin wayetma-s s xilla. Yerr-d ifassen-is imir iṭṭef-ihen s lferḥ d ameqqran, allen-is ttazzalent d imeṭṭawen. Mbeɛd mi dayen yeqṭeɛ layas ur inwa ara akk ad teffeɣ akka-yi. Yuɣal-d imir ɣer tmurt-is. Uqbel ad ikcem axxam-nsen, ad iwali tarwa-s d tmeṭṭut-is, irra sin sin ɣer l'agence immobilière, lbiru anda ttaɣen znuzan lmelk d lqaɛa akked yexxamen, yuɣ-d axxam i twacult-is iman-is d awesɛan d acebḥan. Ma d ayetma-s ur hen-iluɛa ara, iɣaḍ-it lḥal nezzeh nezzeh ɣef wayen i s-xedmen i netta akked tmeṭṭut-is d warraw-is. Ihi mi d-isɛedda les vacances-is deg uxxam-is gar warraw-is, ikkes akk lxiq did-sen, mi fukken xemsa waguren-nni, yuɣal-d almi d apatṛun-nni wacu i yexdem akken deg lɣerba ad ikemmel ɣur-s. Dɣa apatṛun-nni yewhem zzay-s mi d-yuɣal, ittɣil-as ixdem akken i s-xedmen imeksawen-nni imezwura. Win imi ara yessizwer lexlaṣ kan akka n tcehriyin, ad s-yini ruḥ ad tawiḍ les vacances ad tuɣaleḍ ad txedmeḍ ad tɣermeḍ kan, ad irwel ur d-ittuɣal ara. Inna-yas tura steɛṛfeɣ s yes-k, a ziɣ d argaz n tidet d wawal. Lexlaṣ-nni xemsa waguren i k-d-ssezwreɣ akken nniɣ-ak ruḥ awi-d les vacances mi ara tuɣaleḍ ad tɣermeḍ. Bɣiɣ ad k-jerrbeɣ ma la tettuɣaleḍ, neɣ ad takreḍ ad tessiḥelleḍ ur tettuɣaleḍ ara. Mi seg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ argaz n lkunfyuns i k-icban. Atan ihi xemsa waguren ay k-d-ssezwreɣ akka-yin i nwiɣ ad txedmeḍ, tura atan fkiɣ-ak-ten d lmeɛṭa, ssmaḥ. Ihi akka ay atmaten, aya ma yaf ayen ixdem yiwen ad t-yaf. Ddu kan ay amdan s nniya, ur ttaggad ara. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma imi tellim did-neɣ almi d taggara. Ssarameɣ teɛjeb-awen temɛayt ay wen-d-wwiɣ akka. Bɣiɣ ay d-tarum deg les commentaires, ay d-tinim ṛṛay-nnun d acu i tennim deg lejjur n tmacahut yecban tayini, ma la teɛjeb-awen ad wen-d-rnuɣ timɛayin i tt-icban. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.